Wena manje akumele ngabe uyakhuluma ngoba ngisho ngila ukuthi ngabe ngiyeza ukuthi ngibuze mhlawumbe uma usithe ngoba ngisho ngila enkandla mina mabu ungangifakela imali singakashada bengizokufakela bengisebenza mina noma ungangisho kumadaya ngisho ungisho mawuthanda ngiyakutshela Ndlela ebendicaphuka ngayo izolo emveni koba ndibukele Isencane lengane season 6, I think it was episode 7 or 8, apho ke bekungcwatywa umakhulu kaMama kaThando. uThando wayekhuliswe ngumakhulu kamamakhe, uyabona umamakhe yena engekho eseThekwini. So hayi ke uThando aye simbone efika pha nabantu bakwadlamuka emfihlweni kamakhulu wakhe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ufika kwabo ke kungcwatywa yonke into ihambe kakuhle, and then ke kusibone umama kaThando ene-meeting noThando bezawuthetha ke ngento ezidibene nemali. Umama kaThando ufuna uqonda kuThando uba imali uyenzani. uThando uyachaza ke lokuba wenza ntoni ngemali. Umama kaThando aka-understand. Ufila like uThando ufumana imali eninzi, like uThando should be doing more phako wabo ngemali yakhe. Kutsho umama kaThando, wanomsindo uThando, wathi hayibo mama, njani kaloku wena ekubeni koba wawungathumeli kwanto ndihlala apha nomakhulu unganisapoti. Ndaqomba yenke andisevuyi. Umama kaThando wa defensive, hayibo ndandiphangelaphi. Ufuna uThando abe into yena even awohlulwa kukuba yiyo ude athi kuThando bafuneka ethumela imali kowabo ngoba kukho usister wakhe ohlala pha, usister kaThando. Ndiqomba hayibo ke ngoku ukhona nje ungumama angahoyiki ngoku lo mntana lo ushifta irresponsibility yakhe yena mama yakhe mabe nguThando. uThando akanamntana wakhe uhlala kowabo. uThando akanayo nomakhulu or umakhulu kamakhulu ohlala kowabo. Kwa umama wakhe uzimele. So kutheni ngoku ezawuthatha irresponsibility yothi look after ikhaya lakhe ayibeke kuThando. Umama kaThando ubhizi ba uyabona ko Facebook ba oThando bafumana imali eninzi. So uyayifuna ke kule mali cebo uThando funeka ayithumele kowabo. Even for i-funeral uyabuza ba wenze ntoni. Uyachaza uThando kaloku ba bethumele caba imali, and then ke umama wakhe nebeze ne5 kg ke phofu yenkukhu. So xa bandazi khona le 5000 caba uThando beyifumene noba mhlawumbe kufanele ba ekhuphe yonke. Ude athi uThando uba apha emfihlweni ude wathi wena mna mandingazi like nento ezininzi okanye namali ngoba uyandazi ba nehaba caba uThando shem xa kukho into uthi go all out uyaspend yathini. Uthi yangumama wakhe othe azakhe angenzi ngehaba ngoba unehaba aze nje nento ezimbalwa because uyamazi. Phofu ke lento bayenza le ngxabano yabo bayenza besuka kwi-graveyard, besuka emangcwabeni baxabana ngalamini ye-funeral ayenziwa moslanto. Umdala uMakaThando she should have known better, wade waphuma omnye nanoba ngukhazini wabebuza ba kutheni besenza lento beshuta baxabana naye caba kha bashute ngaphakathi endlini. But it's like kwalento yengxabangxaba nenzayo kuswelekiwe uMakaThando mhlawumbe ngelindile cause ukhadibane noThando. Indlela beninomsindo ngayo nomsindo ngento ba uMakaThando akananhloni emntaneni otshatileyo. uThando utshatile unomzi wakhe. Ewe ino mhlawumbe nayo lanto ba noba usiyacela uyayitya imali kaThando kwathini. Ewe as much as usacela naye simbonile bebuzwa ngemali kowabo noThando, so sabona ukuthi noThando wavuma uba usacela imali yakhe akayityi imali kasacela. Noba uthacela umnikile imali yabuya azoyithatha akayazi buyenza ntoni imali. Wakhe wakhalaza konye igembu usacela kwazihamba nekhadi lakhe alisebenzise. But umama kaThando is the last person uzothethisa uThando nangento yemali ngehlobo athethe ngalo. Expect uba makathume benguyo athumela imali kowabo. Unothetha naye bakwenza kantoni mhlawumbi ngemali nosacela abone ke if uThando mhlawumbe is being financially abused by usacela acebise, not ba athi izana imali yakho ize apha ekhaya yenza responsibilities zalapha ekhaya ezikhupha yena kodwa ungumama. Ndathi hayi sana kananhloni. I actually felt sorry for uThando ngokube ndibukelela show ngosiyacela ngapha izithuphethu, ngutata yakhe ngapha isithuphethu, ngumama wakhe naye ngoku sambona ba naye usesinye isithuphethu. I'm sorry to say kuba badala, but ke it is what it is. Andibona umuntu right mna usarande uThando abantu ndibabona be right mna. I think ikwangaba bakwadlamuka ude watsho uThando wathi mna noba kukho into endihluphayo okanye kwenzeka ntoni even ngefinance zami ungafuneka ubuza uMakunene, nguye umuntu endikwazi uyithetha naye not umama wakho omzalayo because nathi simbona ubunjani na. Wathi mama wena busandogula apha ngubani oye kwafuneka aze ndizothatha wena ndisekogqirha ndispend imali ibindim. Wakho nto wrong, we have to look after our parents, but haya kananhloni shem indlela approach ngayo uThando ngalanto edibene nento zemali. Khanike nitsho kana kuba benibukele nibone njani la episode kaSencane lengane. Mamgobhozi anibona kwivideo elandelayo. Bye.